Topa, tuni-in ah Good Morning Zomi program panin ah Jesu min tawh hong muak kik ung. Hi-in ah tu zingsang in ah bang thu za kha ding i hiam cih leh, i siapa Sia Khai Pi tungtawnin ah Lai Siangtho tawh kisai an le tuite nek zia mate, a part thumna, Biblical Eating Plan Part 3 za kha ding i hih manin ah, aman bang thu ngen ding a, ei adin bang phattuamna om ding cih za kha ta ding i hih manin ah i siapa a muak hi ni le. Lungdam ei, good morning. Kuamah peuh Topan zingpha thupha hong pia ta hen. Amen. Zingthawh nuam ciat dingin zong hong lamen ung. America gam laizang panin ah hong nohset ung. Tuni na hawhna na ciahna khempeuh adin zong Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Denai zaksa mah bangin ah tuni a i kikup, i gel, i ngaihsut khop ding pen gah le teh lam tawh kisai nekna thu hi ding hi. Tua ahih manin ah gah le teh tawh kisai in ah eite in i pumpi adin kisam bek hi lo in Lai Siangtho in ah bang dan in a gen ngei hiam, ahih kei leh Lai Siangtho sungah bangci om hiam cih a masa in Pasian kammal simna khat nei ni in ah, tua khit ciangin ah a ban zomin paito ni. Sia Sang Bawn simsak ding hi. Piancil a lian 2, a neu 15 le 16 hi-in ah, Topa Pasian in mipa la-in Eden huan kho-a a kem dingin koih hi. Topa Pasian in mipa thu pia a, na utut-in huan sung singkung khempeuh na ne thei ding hi. Amen. Amen. Pasian in ah mi masa Adam le Eva na bawl a, amaute pen koi ah na koih hiam cih leh a nuam mahmah Eden huan sungah koih hi cih thu i Lai Siangtho pan ahi zong a kuamah tek i theihsa hi. Tua ahih manin ah Pasian in hih mi masa Adam le Eva Eden huan sungah a koih khit teh a pum koih bek hi lo in ah a pumpi nuntakna ngaihsutna dong a dinga kisam in teh cih a muh a theih kholhsaksate ahi nek le dawn dingte zong tua sung mah a cingtakin om hi cih pen i Lai Siangtho sungah mu hi hang. Tua ahih manin ah tua beisin i et ciangin bang kimu hiam cih leh tua Eden huan sungah Pasian bang na koih hiam cih leh gah le teh hi lian ei mate. Gah le teh na koih in ah tua takah a tamzaw in i phawk khak loh i ci diam, ahih kei leh tu hun tawh ei zat dan tawh kituak lo ei diam thei khang in ah sa lamsang na koih lo cih ciate. In ah tua hun lai a Adam le Eva in ah amau pen sa a nek loh hang gah le teh tawh a kum 1000 dek bang na nungta uh hi mawk ahi ve. Menman mawk mate. A hiang tu khangah sa ne in ah a nuam penpen nungta nangawnte zong 70, 80, 100 kimkim ciang i hal le kinungta ci ni. Ahi zong tuni in ah i ngaihsut ding, i phawk deuh ding i deih in ah bang hiam cih leh Pasian in ah Adam le Eva pen thupha na pia in ah Eden huan sungah koici dan thupha na pia hiam cih leh sa nekna tawh thupha hi lo zaw in ah gah le teh tungtawn ah cidam nading thupha. Tua ciangin ah tui nangawn zong e. Tua takah pen bang ai ta, a khum al cih kihel nai lo e mate, chemical bangmah kihel lo. Organic. Organic lian, tua lian hi ei, tua lian hi ei. Tua ciang tua pen hih ciat pak leng koi a kingah de organic pen. I Zogam bang hi leh. Sialtang. Sialtang tui khawng. Sialtang tui. Tua ciang i Zogam a i lo khawhna mun pan a kingah. Lam khat pan gen leng maw, nu le pa, a dangte tampi pai man a, i Zogam pen maw Eden huan tawh kibang hi zen ei. Amen. Halleluiah. Hei America gam khawng i ut ut zong hi mah, a hiang a taktak i gah le teh organic pian a lian pen Zogam pan thuat hi zaw ahi ve taktak in a maw. Tua hi ciangin ah tuni a i ngaihsut ding, i et dingin ah thu li thu nga tang en suk ni in, khatna grain ci-in ah mikangte in maw, tuni a i et ding pen bang base pan a en nuam i hiam cih leh Academy of Nutrition and Dietetics a kici mate, tua American te kumpite sang pan maw, tua base in ah a ciat nga tang khawng en ni in ah, khatna ah nisim a i an neknate ah bangteng koih i hiam cih leh, khatna ah i ankuang ah i koih masak penpen bang hiam cih leh buhsih hi maw. Buhsih. Ahih kei leh mikang lamte bangin amau bang koih hiam cih leh pawngmoh hong hi ve mate. Ahih kei leh Italy, Europe lamte bang pen pawngmoh sang bang a pasta ci-in ah i noodle nam, khauhsuai nam maw. Sente bang leh noodle hi ve maw. Hi in ah tua dan a na koih lian in tua om kei leh an kine thei lo cih danin tua nangawnte ah amaute in bangci nek hiam cih om lai e maw. Grain tawh om, tua ciangin ah sa nam cih khat omsak uh ei. Tua ciangin ah gah nam omsak ei. Tua ciangin ah teh na momsak e. Tua ciang vitamin, tua bang ei ah chu puai dan maw. Tuate zong amau, tua bang zong na nei dimdiam uh e maw. Ahi zong hih lai munah bang en nuam cih a masa dena i gen mah bangin i ankuang sungah buhsih koih hi hang. Ahi zong hih tawh kisai in ah ken tuni a hiah American Academy tenah a gen uh pen bang hiam cih leh, buhsih nangawn zong pen ci e maw, brown rice ci e. Ken ka et ciangin ah i singtang buh hi ngel kha ding ahi ve. Phimphem zawzen. I Zo buh. Khamtung buh ci nei. Pawlkhat in singtang buh zong kici na hiang, kei bang bel khamtung buh a ci zaw kai. Zo buh ci. Zo buh. Tua pen Kawlzang ah om lo. Bang hang hiam cih leh Kawlzang khawng ah pen tu lam ciang zong kikhangto in ah, bang ei ah, buh a hoih nading, ahih kei leh kum khat ah nih vei thum vei lak theih nading a, a za, mi aw za kipia. Tua mi aw za kipia ante pen organic hi nawn lo ahi ve. Tua hi ciah i khamtung a um i Zo buh, Zo antangte, tua pen a na hoih lo mahmah na hi ahi ve. Mate ham phitphiat zawzen. Tuni kei bang zong pen buhsih ka nek lo tun cipak mai leng a kha thum hi vilvel tai Sia Sang Bawi. Na dam gemgam lai sam ing ei. Halleluiah. Ina tua hi na, tua buhsih i nek le zong pen brown rice lian e maw. Zo buh nen uh a cih nai kha ding ahi ve. Mate, tua ciang mikangten, tua ciang tua a paungmokte nangawn zong tua bang ei ta a san pian phimphemte cihte pawl maw. Tuate khawng hi na, a tamzaw i duh khol lohte cin hi na, tua a ham theithei pian lamte amau ne sak uh maw. Tua ciang a, a khum, a tawpna a khum lua lam ahi lo ding a deih uh ahi ve. Bang hiam cih leh i buhtangte a khum tam lua e maw. Tua ciang a, ei mite tu lam ciang bang ka et ciang a pen zunkhum sikhum tampi i neihnate lakah a hang khat pen bang hi ding hiam cih leh, i nek ansa, ankuang sungah a tam penpen i nek pen buhsih kang nak nek lua ih ciang a, tua pan a kingah hi kha ding hi ci a ken um e maw. Tua hi na, hih i nekte pen i pumpi adingin hoih maw hoih lo, ahih kei leh lauhuai maw lauhuai lo, natna piangsak thei maw piangsak thei lo cih pen i theih mahmah a na kul ding dan na hih tuang maw kai ve. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah Hosea a lian 4 a neu 6 bangah ka mite in bang ai ta, pilna nei lo ahih man a kisia uh hi. Hi ngeu hi ven mate, cihnopna theih ding pipi thei lo kha in ah, cihnopna an bang pen ne kei leng a hoih ding gek uh thei lo kha i cih i neknek khak zong tampi om. Tua ciah i buhsih bang pen nek loh phamawh bel hi na, ahi hang hiam zaw leng cih khawng om e maw. A kisam zah maw. He, a kisam zah. Sia Sang Bawi bang pen tu nen leng tangval ka muh lakah, America hong zin ngei khangno tangvalte lakah a zen, a mel hoih cih bel nungakte muh dan hi lel in cin, tua lam bel ken zong gen thei keng, a zen a thasang maw, thau khol lo e maw. An nek zong ka et ciang pen amah tua zah a ne zuazua khol lo, kidawm mahmah. Zong a kidawm pian zong hi kha in cin maw, amah skinny cih dan, slim body cih dan pian kha tu khangnote deih dan maw. Tua dan zong hi kha in cin maw. Tua hi na, tua ta i et ciang pen bang hiam cih leh, John Yang Lut Pak leng ken sa ai thei le sa tam ne lo. Hi lian maw. A hang gen sin aw leh. A hang pen, a dikah tua khat vei a nong gen, bang a le, Eden huan sungah singteh bek tua i gen tawh zong kizom. Tua khit ciang a, sakol khawng, bawng khawng in a, sa ne lo in a hat mahmah cih khat, thang a mahmah kei. Oi, tua gen lai di ve, tua hong paisuk in ci. Hong zom diu. Tua hi leh tua pen bang hiam cih leh tun a nihna en pak ni na. Bang mu hiam cih a nihna protein cihna, protein i cih pen sa mate, sa tha, sa pan a kingah thei tha maw. Vitamin nam ci ni na, tuate ngah theihna hi na, tua pen koite pan a kingah hiam cih leh, ngasa, aksa. Tua ciang hih Academy, American Academy te na bang recommend mah mu hiam cih leh, sa i nek le zong ngasa le aksa pen lim recommend mahmah, a dang pen recommend lo e maw. Bang hiam cih ei bang peuhmah pen Kawlgam hi le pen voksa hi lian di ven. Ai kei le bawngsa, ai kei le Zogam bang le uisa. Cih ka kelsa cih khawng ci ni. Tua pen ei duhdan ci ni na, ahi zong ei taka pen bang hiam cih leh amau in a bang hiam cih pumpi cidam na ding a ngaihsun hi na. Ahi zong hih sa bang i nek leh zong ahi ve maw. Bawngsa bang peuhmah pen nek loh ding dan hi ta, bang hiam cih khauh lua e, khauh lua. Khauh lua e maw. Tua ciang ngasa pen amah pumpi cidam na hoih mahmah hi cin, ngasate nangawn a zong pen tu laitak bangah hih America kei zong ka nek zelzel salmon bang pen a hoih pen phial a gen uh e maw. Tua ciang tuna cih te pawl zong tam man pah. Tua ciang aksa i nek le zong aksa tawmtawm. Ciang kei bang hi tak ka hel nop a aksa banah vamimsa. Bang hang hiam cih leh hua Khanan gam a kizuat lai-a vamimsa nak minthan pen zen hi ven. Pasian in ah mi a teng a tante a vak pen kum 40 ci ven mate. Tua ciang vamimsa zong ken hel nuam kai ve. Amau bel hel ken, ken bel a hel hing maw. In tua hi in ah tua pen sa i nek le zong tua lam. Ahi zongin ah gah le teh lamah i et ciangin ah Pasian in pen Eden huan sung lian bangah a gah le teh ne ding bek a koih hi lian zen ahi ve. Tua takah ngasa om lo hi lai, aksa om lo hi lai maw. In a hiang kum 1000 kim bang nungta thei. Tua hi in ah i et ciang pen bang hiam cih leh gah le teh nek ding pen doctor khat, America doctor khat in a gen pen, den a Sia Sang Bawi in gen in ah, aman tua siavuan pan bang gen hiam cih leh ei mihingte pen sa ne nam dingah hong kibawl hi lo hi, ci cih ciat se. Bang hang hiam cih leh sa ne nam a kibawl hi leng ci maw, i hate pen tua i ha dan pek lo ding hi ci se ve man. Tua i ha tute khong pek siuseu ven maw. Tua ciangah ha a pek nam peuhmah in sa ne lo hi a ci nuam dan ahi ve. Sa ne lo veve lak nangawn a zong ha pek veve a hat lo kei ganhing om hi ci. Khatna ah sakol, bawng, tua ciang inn lamah lawi cih khawng mate. Tuate in ah sialte khawng sa ne lo e maw. A hiang tuate pen a ha en leng bang ci a pek e. Ahi na leh mihingte a dan mah pek in ah tua namte in sa ne lo hi ci. Ahi zongin ah tua siavuan pan a gen pen hi ka sak mahmah. Sakol bang peuhmah leitungah a hat pen ci a, engine khawng i bawl ciang horsepower ci ngiat e mate. Mien kaung hi a tua tawh kiteh hi in ah. Tua pen bang hi mawk hiam cih leh sa ne lo in ah lopa bek a nek tawh a tai hat pen ganhing hi ci lai zen hi ven. Bawng bang ciang inn lamah lo khawhna i zat, lawi bang ciang lawi lo khawhna i zat cih bang mate. Tana khat lo mahmah. Tua ciang aman a gen khat pen bang om lai hiam cih leh tua King Kong, zawng kuhpite, hua tadei san zong khong pai lang nang mahmah tuate pong bang zai phial ding hiam cih leh 400 500 khawng hi in te maw. A hiang tuate in pen a teh bek ne mawk e. A teh bek ne, sa ne lo. Tua man cihna pen sa ne namte leuleu pen bang hiam cih leh a ha uh zum. Gentehna ui ha khawng e, mate, sahang khawng cih bang, zawhngeu nam cih khawng, tuate amau sa ne maw. In tuate namte in a sa ne hi bekin ei pen i ha ngiat pen Pasian bawl le sa ne nam ang bawl hi lo hi ci mawk ci ciat e. Thang a huai zuzen mate, kei zong pen ka theih sawtna le tua ngen ciat hi sa peuhmah e maw. Tua ciang ei teng kei leng Pasian a i ha peuhmah pen sa gawi ding a hong piak hi masa lo zenzen hi het lo kha di ahi ve mate. Tua hi cianga sa a nek lo hang kihat lo maw, hat lua, tua zawng kuhpite na hat lua, sakolte na hat lua. Lopa pan kingah ti mineral maw, tua i ngahna le na hat lo mahmah hi ci mawk e maw. Tua pen i phawk thak ding thupi sa ing. Tua hi na tua sungah pen bang om hiam cih leh, gah le teh nangawn a zong a gah en lai leng, a gah sungah pen tua a thupi mahmahte tampi tak om in, tua sungah pen tua blueberry a cihte maw. Blueberry cihna, strawberry ahi lo, tua a tang neu zaw deuh, a eng pian kiukeute. Tua pen gah lakah a hoih pen mahmah khat a gen uh hi maw. Tua pen tua strawberry zong hi veve maw. Tua le nang Sia Sing gah lakah bang duh pen? Ken blueberry mah duh pian bah mawk kai ve. A hiang hi takah bel hel kei in a tua. I Zogam ah om na tuate? Om e, om e. Blueberry cihna en bang kici hiam bel tel keng in, a neu pian pum neu kiukeu maw. Tuate om lua. In tuate i cianmai i a dia kisam zaw deuh maw. Tua in amau pen hih siavuante bangin pen tua lian pen a dihkah, a dang zong om kha in cinang tua lian bang pen a gen lakah tua bek om pah lian ahi ve. Blueberry maw, singgah. Tua ciang apple zong hoih e maw. Apple pen theihsa hi maw. A hiang a tamzaw a pen blueberry cih khawng, tua pen strawberry cih khawng maw. Apple tam ne lo leng sikhum zunkhum kingah. Tua banah sikhum zunkhum neiten a nek lo ding ta. Hoih hi cia maw. A hiang a hoihna khat ah, kala suang omten apple pen kal khat khawng ne leh tua suang tai khia zo ci mawk e ve. Tua hi leuleu. Khauh mahmah maw. Tua ciangin a tua khatvei lam ka gen ngei, nahtang zong e. Nahtang zong pen a cidamte adin thahatna om mahmah. Ahi hang zunkhum nei khinsate a dinga pen nek lo zawk ding. Hiah siavuanten bang hiam cih a kang nam khempeuh ne kei un cih lam sang e maw. Cian a kang cian nahtang pen hong khia leng a kang aih cia maw. Tua cia tua lam ne lo ding cih dan pian e maw. Tua pilvan huai den a i gen ka mite in thei lo ahih man kisia hi cih mate. I theih loh mana ne kha inah. Tua ciang kei bang pen bang hiam cih leh thu ngen, Topa hong damsak in cin thu ngen kei. Ahi hang a hua i nat nading ne veve mawk leng i thunget leh hih i sep kituak lo ahih cianga Pasian zong mawhsak lo ding maw mate. He, siavuanten zong hih ne kei lecin na cidam zaw ding hi, ahih kei leh hih ne lecin na cidam zaw hi a cihte om inah, tua thei gegu a i ut veve khat ne inah Topan damsak ne cih zong hi thei khol lo kha ding hi maw. Sun thapai coffee dawndawn inah lup ding ciang HC dawn tawh kibang lo dia. Tua hi mah hi ve. Tua khawng zong tun i khang zong kilamdang, kei bang zong pen tuma kum 3 khawng a kipan a pen nitak lam ciang coffee ka dawn ciang ihmu thei lo maw ke. Nidang a pen ka lup kuan nangawn ka nek hang zong poi lo maw. I sisa kikhel hun khat zong na om thei e mate. Tua hi ciang na khempeuh pen i pumpi deih dan zong om ahih ciang tuate ngaihsun phawk thei in hi leng na khempeuh pen a kilawm a kituak om lele mate. In tua ciangin ah a teh lam a gen ni. A teh lam a bang gen nuam hiam cih leh, amah huampi a gen ciang broccoli cih khawng maw, tua en broccoli pen bang ci a, panmongla a sing. Mate. Tua ciang panmongla te pawl ci mawk ni maw. Ei pau in gen thei. Tua ciangin ah mongin yuatte mate. Tua ciangin ah carrot ci in ah mongin uh a nite maw. Cih te pawl. Tua tegel, tua teng nih le thum bang lim gen pha deuh maw. A teh lam bangah. Tua in tuate i nek le zong i pumpi a den. Ahi zongin ah, hihte i gen ciang a huampi a cidamna dia hoih hi in ah. Ahi zong khat le khat kibang lo ding e. Cidamna a nei sinsente a dia a hoih hang, a dam pha lo khinsa khat a ding hihte zong kituak lian thei, kituak lian lo thei maw. In ah amah a huampi a mi cidam khat in pongman a nek ding a na genna uh hi maw. Tua pen i phawk ding thupi sa hang. Tua ciangin ah, bang gen nuam lai hiam cih leh, sa lamsang pen tam nek ding phal lo uh e maw. Sa lamsang tam nek lo. Aktui nek le zong, aktui nangawn zong tua a tungda a kang teng, a sungah a tuicik pen bang hang ne lo ding hiam cih khauh lua e. He, en bel a khauh thei thei deih pan mate. Tua zong a hoih mah hi e maw. Ahi hang sawtpi pongman ne ding in ah cidam nuntakna a nei nuamte a ding in ah a tuk cil bang ne kei zaw leng hoih zaw hi cih bang zong a cian pia uh e maw. Tua hi ciang tua pen i ngaihsut ding in ah deih hang. Tua hi ciangah hiah gah le teh pen Pasian in ah a om sang piak hi in, i khamtung gam bang pen nak hoih lua mahmah. Kei bang pen khamtung lam i ciah ciangah, ka lunggulh pen gah le teh ahi ve. Sa nangawn zong pen i bang ai ta, bang lui ai ta, Meitei guna ngate khawng, phil nga, phil nga cih khawng, Kozang gam lamah ciang tuingo nga khawng kici e maw. Tuate bang i gen ciang bang i cih la phul zawzen e maw. Tabawa a piang ngiat hi in ah. Tuate thupi mahmah tui, tun pawlkhatte in ah ka laisai ci la hua nei lo, sathau la nei lo, ci khawng, a khum la nei lo cin, lunghimawh peuhmah kei ni, kei bang zong pen ci a tawm theithei a ne hing. Bek tham lo in ah, a khum ka nek loh pen a kuma pai hi ta. Cikhum bang pen nidang lai in ah, lawmte khat in ah, a thoh cikhum le bawngnawi hong tawi in ah, tua pen kum 2 bang phat ah ka inn uh a kizang lo e. Cikhum thoh khat pen tawi khat ci pak ni in ah, tua hong kitawi pen a kizang lo hi mawk. Ka cih ciang a sia hi ka cih na kizang lo cian mai a ding a ei kisam lo hi ciam maw. Kine lo hi mai. Tua in ah a khum na nek zawh kei le zong, nang pen Eden huan a organic tuite, gah le tehte a dawn hi teh ci-in na kitheih nak leh, na ci zong dam ding, sawtvei zong i khan zong sau lai ding hi ei. Tua hi man tua bang i gengen ciang i gen nop pen bang hiam cih leh, Pasian thumte a ci dam ding, zong a khan sau ding, a nekna tungtawnin maw. Tua hi kei leh ei pen i ut i nuam teng ne in ah, i Zomi sung mah mi tampi takte pen i khan tom i cih pen, i nek le i dawnte zong pen balance lo zong i kha ding e maw. Sikan nei lo maw. Sikan nei lo. Sathau khawng a nainai ci mawk, Kawlzang bang a pen si nai mah ci mawk in ah, tua pen a nak lauhuai kha mahmah hi ve. Tua ciang a sathau nangawn a zong pen siavuanten bang recommend hiam cih leh tua veggie te pawl mate. Tua gah le a diakdiak in ah olive thau hi e, amau i recommend pih pen mate. Olive thau ei gam ah bel a kizang, koi bang kizang hiam thei keng in ah, i zat zawh leh olive thau hi in, ei lam ah pen ka theih khelh kei leh, tua bang ai ta, mipe thau kici in, mipe thau pen a taktak bel lauhuai peuhmah maw. Mipe tawh a kituak lo naupangte pen a ci phual in sal lian e. Tua inn lam khawng ah pen naupangte hong ci phual gawp i cih pen na en leu cin, mipe product pan a hong pai na khat pa a kinek ciang a kituah loh lam en thei lo. He, tua nak zo lo cih khawngte bang a taktak kihua hi lele maw. Tua ciang mipe peuhmah pen hih lam bangah, America bangah peuhmah a kilau mahmah. Mipe product bang pen sangte bangah kilet khan lo ahi ve. Naupangte an a piakna lakah kikoihsak lo. Tua ahih manin ei lamten zong hih thu thei a mate, i tate zong mipe pia se dah lel leng. cihte pawl maw. Sathau nangawn zong tua lam zang kei, i zat nop leh mongnyin si cih khawng mate. Pangaita hua, nan si cihte pawl khawng hoih kha thei zaw ding. Sithau. Ai kei a tawpna i neih zawh leh tua olive thaute hoih mahmah hi ci. Tua hi-in a tawpna bang gen nuam i hiam cih leh, tu laitak hih pandemic hun sung, Covid hun sung in ah pen hih American FDA te bangin ah bang gen hiam cih leh, tua leh CDC te bangin ah an nekna ah a diakdiak in food package te ah maw, hih natna pen om lo hi ci bilbel uh ahi ve. Bangmah kilawh kha lo hi ci, ciang ei a dia pen good news maw. In sathau bungte ahi zong, na gah le tehte ahi zongin ah bangmah om lo hi, tua lamah lauhuaina om lo hi hong ci uh ahih man tua pen lungdamhuai maw. Tua ahih manin ah nu le pa, u le nau kuamah khempeuh i nek i dawnte Topa in a thupha hong piaksak hen la, mi a bang sathau a nel khawng i nek zawh kei leh a zawng hi teh cihna om zenzen lo hi. Mi mai-ah kisuan ngaihsut kei in mate, na cidam ding, i cidam ding hi. Sathau ne lo a sawtvei kinungta ding a, a al lua ne lo a sawtvei zong kinungta ding hi maw. Tuitu ngah lo ding hi teh. Tua ahih manin ah sathau na nek zawh kei a, a khum lua na nek zawh kei a, tua ciangin ah al lua na nek zawh kei leh nang pen a zawng hi lo in, hih America bang a pen Chiang Mai i giyuhsai mipilte, mihaute in ah tua dan a nungta hi cih thei in ah, i tapidaw nuntakna sung mahmah zong khat le khat kihilh sawn in, cidam khansauna tawh i nuntak ding leh a kisam lopi sa khawng maw, nek theih tuamtuamte khawng ne baba in ah i nuntak loh nadingin ah Topa in a kuamah pung kemin thupha hong pia hen la, cidam khansau in America, sorry, leitungah nuamsa in ah Pasian minthanna ding a nungta kalsuan dingin Topa in a kuamah tek thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Sia, tua leh hih i nohset ma khat khat kong dong thei dia. Tun ei America bang hi leh bel i deihdeih kiteel thei e maw, bang vitamin ding tampi om in ah a sa i nek loh hang. I Zogam ah tua dan dinmun kitung nai lo ahih ciang a, a sa ne lo ding in ah tua dan an teng hi leh bangci leng vitamin balance thei bang an teng khawng ei neih lakah na recommend nuam a? Ei a lian a bel sa pen ahih leh, hih a laisuk mahmah zong a gen khat aw pen bang hiam cih leh be maw. Aw, be, be maw. Be nam ci lian e maw. Be nam. Be san, ei a din be san mah hi mai sa ing maw. Kei zong limsa mahmah lel ing. Kei zong. Tuihuan di lel e maw. A si pa ta kei leh zong tuihuan di ne zelzel ding hi lel. Be nam peuhmah, be nam nangawn a zong pen tua peas cih tua i sadaw pen te khawng zong maw, a hoih mahmah lel e maw. Zo be, belawi khawng kitam ne. Belawi he, belawi. Hi na, be nam pongpong bel ei a din a huampin a hoih hi lel in um ing maw. Organic ahih ding thupi tua maw. Ai ve, lungdam hang ei guai, thai ngah hia. Hi na, tuni Lai Siangtho i hong hilh mate nek le dawn tawh kisai. Hih i pumpi pen nung a part 1, part 2 lai a sia gen, pa gen mah bangin ah Pasian hong piak, Pasian biakinn hi mawk ei cia maw. Amen. Tua i cidamsak theih nadingin ah, hih bangin ah thuman sawn i siapa tungah lungdam mahmah hang. Mimal kim a ding thupha suak in ah, kilamthakna pawlkhat a ngah dingin zong lamen ung. Tua ahih manin ah maikal tu bang hun mate, Kawlgam hun ah zingsang Sani ni, zingsang nai 8, America lamah ninga nitak nai 8 le lang Central Time in ah kimu in ah Good Morning Zomi ah bang thuthak om ding hiam cih a ngakkhawm dingin ah a kizawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih lai pan ah thupiangte hong kizasakte i sup loh nadingin ah Facebook page ah Good Morning Zomi follow le like hong piaksak un la. Bek tham lo YouTube ah zong channel khat kibawl ahih manin ah subscribe nong hihsak leu cin, a hun zui in ah thuthakte no kiang hong tung ding hi ci-in ah hong zawn phapha nuam ing. Tua ahih manin ah tuni Good Morning Zomi ah na hun nong piak manin ah lungdam mahmah ung. Topa in nipha hong pia hen la, maikal ah cidamin kimu kik ni. Topa in mimal kim tungah thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Lungdam ei.